Mae Norman Price wedi darganfod gêm newydd efo tomatos o'r siop. Y jyglwr gwych, Norman o! Norman? Helo, Norman. Hiya, Norman. O! Daro! Norman, ble rwyt ti, gariad mam? Beth wyt ti'n neud â tomatos y frina? Jyglo, mam. Jyglo, wir! Dere da fi, rhoi trefen ar y siop ma. O, mam o! Ma ni de. Teclyn bach gwych yw hwn, chwel. Trowch e at unrhyw beth metal. Mae fe'n canu, fel un. Alle fod trysor fan hyn. Ble? Draw fyna, dere weld. Tybed beth yw e? Dere gloi. Olion hen Geltiad efalle. Alle fod yn werthfawr iawn. Oh, tin yw e. Oen fforcen wedi rwdi. Dwi hwnna am yn drysor. A mynedd nawr, blant. Daliwch i ati. O, chwi bob amser yn gorfod cymon i'r siop. Wy'n gwybod! Dyma fi yn un o farchogion y ford gron. Dyma fi, Sir Lancelot, unwaith eto'n barod i achub y dywysoges hardd. I'r gad! Aw! Mam! Mam! Mae hi'n ddiwrnod cynnal a chadw yn yr orsaf dân heddiw. Ie, rhaid da oedd yr haul slawer dydd. Ie, dewch mewn! Bore da, sir. Oes problem, Sam? Mynd i weud o'n i, pam bod gwlân cotwm yn eich clustiau chi te? O, mae'n ddrwg da fi, sir. Alla i ddim o'ch clywed chi. Mae gwlân cotwm yn 'y nghlustiau. Pam bod gwlân... O, mae'n ddrwg da fi, sir. Wy'n mynd i weld bod y seiren yn gweithio. O, da iawn, ie. Helo, Elvis. Ti'n dal i drial gosod y silff te? Na, wel, newydd orffen, gweud y gwir, Sam. Dal di ati. Fyddi di ddim yn hir nawr. Nawr te, Jupiter fach. Dere i weld os elli di ddino Pontypandy. Bron yn mynd trwy na. Mewn â ti, Norman! Siapau! Bydd o gwthio fi mam i ffili gweld! Ho, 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 arswyd y byd! Ti mewn tipyn o gawl yn dwyt ti, Norman? Sam, ellwch chi wneud rhywbeth â hwn? O, tato, fydda i'n i roi mewn sosban, Mrs Price, eh? Mae pen Norman fel taten da beth, yn diwe. O, da iawn, Sam, da iawn. Wel, sa un i weld yn ddoniol, nag o i wir. Poor tap. O, mamma mia. O, ma Bella na tup. Tup, tupissima Bella. O. Na. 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 Do. Helo, Bella. Be sy'n bod? Mae o popeth yn y bod. Wedi colli'n allwedd i agor y caffi i wneud y te. Colli a busnes. Peidiwch becso, Bella. Helpwn i chi. Mae chwiliwr metal Uncle Sam dyn ni. Mor ddyn chi? O si, ond wi ddim yn y credu bod nhw draw fyna. Mae'n canu draw fyna. Un dwym o. Un dwym iawn. Neu'n berwi. Ni wedi dod o hyd iddi. O, grazie, grazie. Bachgen a da. Mamma mia! O, wi newydd gael y parma! O na! Na i nawr! Wedi taro'r biben ddŵr! Mae y ffono'r frigâd dân! O, chi'n y gweud eich bod chi'n mynd i wylo allwedd a chi'n rhoi cawod i mi! Rwg da fi, Bella. Aw! Aw! Mam! Aw! Na, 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 na we ddim, sir. Wy'n gwybod, ie, wrth gwrs, mae'r union beth dy fi. So chi'n mynd i lifo i ben, Evans? A, gwtilis. Fi'n cymoni'r ford na i gyd. Nawr te, lan y tŷ, Norman. A fe. Ar dy fola nawr. Ar ei ben y ma fe, nag ar ei fola fe, pŵr lab. Nawr te, hylif golchi'r llestri nad ate. Gwyliwch lygiad e! Oh, quite. Ie, i ro fe, ynddo fe? Ie, quite, ie. Cia dy lyged, Norman. Barod te? Tynwch nawr, Sam. Ie, Tynwch, mae goesau fe dy fi. Llestri! Yn sylfi! Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân nawr te? Pawb yma, sir. Right, bant yn ni. O, sa'n y gwybod, wy'n awlib a stecs a diferi. Maen nhw'n dod nawr. Fan hyn mae'r brif beipen, swyddog Cridlington. Iawn te, Sam. Swyddog Sam. Ond yn i. Ffordd un, sir. Prynhawn da, signora Lasagna. O, buongiorno. Helo, Bella. Sam. Nefoedd yr adar. Nawr te, Cridlington, dŵr bant. Oh, ie. Ie, ie. Da iawn, Cridlington, da iawn. Fi, sir. Diolch. Ie, dyna ni. Na'r beipen wedi chwiro a'i gorchuddio. Dylai fod yn iawn nawr, sir. Swyddog Cridlington, dŵr ymlaen! Dŵr ymlaen! O, dŵr ymlaen, sir. Mwy gofalus pan fyddwch chi'n palu tro nesaf, Blantos. O, mae popeth yn iawn. Rôn nhw'n trio helpu na i gyd. Wylo am allweddi Bella o'n i'n cw Sam. Na siwt dorrodd y bipen. Roedd y chwiliwr metal yn canu. Hwna. Swn i chi, Bella. Swn i'n edrych yn y moced. O, yr allwedd. Yna fy moced drwy'r amser. Wel, mae damweiniau'n digwydd. Chi'n iawn, Bella. Ma nhw.